radite nešto? Bavim, dve stvari su interesantne. Jedna je svakako novost i zanimljiva je što prihvatam pedagogije. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru ima svoje departmante u Nišu, u Pančevu i Subotici i između raznih pravo, ekonomija, kriminalistika, žurnalistika i drugi trendovi, znači ona se u Nišu bavi i glumom. I Niš sada ima jednu novu klasu, pre toga je vodio Enver Petovci u Novom Pazaru, u Nišu Irfan Mensur, a ja sada prihvatam tu novu generaciju i imao sam već prijemlje na kome sam popunio jedan deo onih koji su došli. Sad sljedećeg septembra, u stvari krajem septembra će biti sljedeći konkurs gdje ćemo mlade glumce primiti da ih ja školujem. Tako da hoću da kažem da je ta zanimljivost je novost, jer se nisam pre toga prihvatao pedagogije, sad ću to da radim. Ono drugo što bi vas zanimalo, to je snimanje serije Vratit će se rode, koja je već počela uveliko i ja očekujem da ću u toku leta također imati snimanje i da ćemo snimiti jednu vrlo zanimljivu seriju, pošto je podela sjajna. Hvala puno što ste bili gost televizije B92, poštovani gledalci, bilo je ovo sve što su vam pripremili u